Tini chini bubagra ha nokphang. Tini chini bagwi choba kotor. Chini Tiprasano mwthangnani bagwi choba kotor nokhor laikha chwng last thangnai 21 ni simi chini Tiprasani manthai suktaini bagwi last fight chwng 2023 o chwng khlaikha. Chwng second largest party wngkha Tipra Motha. Chini dabi no, chini manthai no chwng nango hinwi tini swk jora twi chwng kunu party bai chwng compromise khayako chini ha bubagra. Ang belai no dukho nangkha tei chini Tiprasa rok bo kaisa kainwi buchiya tongmani bagwi omtwi tabuk chwng problem kotor kwlai thango. Chini Tiprasa, chini Tiprasa se chwngno kaso. Are Maharaja bini pocket ni bagwi da khaiba, bini chanani bagwi da khaiba, nini ani bagwi se khaio. Norok kisa buchina nangmani. Norok bini miya face nuk khna, bini khorang khna khna. Ang joto Tiprasano bo sana muchungo. Je chini ADC area o tongnai, norok to specially norok saimanai. Chwng bwskangni situation, bwskango tamo wngnai norok saida man. Bwskango tamo wngnai. Oboni bagwino chwng saimano. Besirbak warriors rok norok kaham khe buchidi, bwkha ta baidi. Bubagra le bwkha baya jat se chini bagwi hunger strike thwinani phan gosio. Ang Bishal Debbarma bini logi tongnai, chini Korbukni borok bo tongnai hai se. Thwikhe thwinai, chwngbo bumung kaisa le khlai thangnai hai se. Chini Tiprasani manthaino mannani bagwi. Chwngbo bini logi thwi rwnai ta. Tabuk tei kaisa kok, norok uansuk naidi, chini kwrwi borok kwbangma tongo. Je jagao chwng nokthai hinwi jaga khaimani, o nokthai jaga pono se chini borokni hwnkha khe kagoj kwrwi. Tabuk example, NH road jokhon thangwi tongo, kwbangma borokni jaga kagoj se kwrwi. O jagao chini BJP khainai ni bini jaga bo tongo. Tipra Motha khainani bo tongo, CPM khainani bo tongo. Kintu hek sabo ba chini borok, chini borok bo kungthai barang khana ble. Nini value se kwrwi. Nini value se siya ku. Ang thangnai bo kok sajak o kok. Bubagra to miya o saklai rikjak, news norok joto nukbai khna, hunger strike. Khlainai, omo to sababik. Thwikhe thwinai ta, chini manthaino chwng manwi no thwinai hai se. Norok tabuk pono se o party, o party hinwi sai tongkho. Chini kaisa kainwi petwa neta rok nijini pocket supungnani bagwi siming se khlai tongo. Dukho nango tabuk. Thanai koyek dui mas age o norok nukha na ADC area o jaga ma rwnai hinwi DM ni thani bo. Abo kintu already no joma kwlai process tabuk wngjak haino abo. Nini area o jaga sekjak phaikhe da norok chajak ba? Tabuk jara chini BJP khai tongnai, bini bwsarok Agartala Udaipur o pori glak de? Norok santi khe da ma tongno? Norok santi khe de ma tongno? Nwng CPM no khaijak wngdi ba, sorry, ba nini BJP, nwng parao khe BJP neta no hindi. Nini bwsa Agartala porijak. Nwng aphuru amar baba ba ang party ni omo se hinwi saphano nwng yoda yokno ba? Yoknai de? Yokya. Ba, ba. Masa mangnini bagwi se tabuk omtwi hai problem create wngwi thango. Bubagra to compromise khaya. Norok tabole bisas no khaisidi. Bui baksa saya da TTC, TTC hini Tripura Territorial Council mansinai. Aro bo walai tongkha chini, chwng se walai tonglai chini Tiprasa bai Tiprasa. Omo khe IPFT sanmani se, agi sanmani se. Omo khe omo sanmani se hinwi. Omo khe BJP rwmani, omo khe Tipra Motha sanmani. Omtwi haiya, Bubagra omoni bagwi fight khaiya. Chini manthai pura mannani se nangnai hai se. Norok thanai o Bubagra kaisa kok samani no khna khna bla. Ang chikon sani bagwi phano yakarya, ani manthai pura se manna nangnai hai se. Belai no bwkha dukhoni kok. Chini kwbangma tabuk Tiprasa rok, TPSC, IPSC, borok TCS khaijak rok kwbangma tongo. Borok Agartala sohor phano tongkha, bawaino jaga phano. Borok khe santi da mano ba, kisa golnogol wngkha khe para kharwi ma phaio. Tangwi norok unity kwrwini bagwi, norok kok kaisa kwrwini bagwi. Busina nangnai chini Tiprasa rok bo. Tabuk Bubagra bo bini bo chabaiya nwngbaiya se. Bo to raja hinwi bini rajani bo kaisa omo khai kwlangnani bagwi se. Bini Tiprasano bo sramwi kwlangnani bagwi bo aswk jora chaya nwngya khai tamo dorkar la bo. Ha Bubagra Tiprasani bagwi aswk kosto khainani bui bai hamya sajakha kwbangma. Nini bagwi ani bagwi se chaya sajak bwle Bubagra ba. Bo kuno chawi kam kwrwi da rajani? Na bo oro 1 taka rang ni bagwi phaio? Na kaisa Bubagra lub ni bagwi da phaiba o party khai tongba? Tipra Motha hinwi chwng chini Tiprasa no mwthangnani lama chwng emne bo kwmai tongkha, chwng jotono saimano. Deprive, joto jagano deprive khlaijagwi tongo. Haini bagwi se Bubagra soimaya bo phaiwi no tabuk swk jora chwng chini Tiprasa rok unity wngwi mano. Kaisa no kaisa aswk agini hai khe walai suklai kwrwi khe khai mano. Sajani kwbangma kok tongo, kwbangma se tongo ani. Haipa sakha hwnkhe a kok kok, a kok kok. Mairum 5 kg ni bagwi norok ta phaljakdi, toksa masa ni bagwi ta phaljakdi, ta walaidi, a masa ni bagwi ta walaidi. Please, chini Tiprasa rok norok le jaga se sekjaknai. Tabuk jara NH phai tongnai rok borok jaga sekjak tongo, kagoj se kwrwi hinkhe. Omono sekjago hino. Nwng jagani kagoj tongkhe nwng belo rang le mankha mo, nwng tabuk jagani kagoj phunukmai khe nwng o jaga nwng nok tangjak rang da mano ba? Obono sekjak kha ta. Hinkhe norok oro no busi sidi ba. Nini kunu value kwrwi, nwng Tiprasani je jati phano wngthung, 19 ta tribe ni, nini any, nini nwng jati phano wngwi tongra thung. Nini kunu value da tong ba? Kunu value kwrwi. Nwng thangdi, oro le nwng neta montri bai malai mano. Nwng oino party o thangla nwng neta montri bai da man da malai mano. Bo borok ano sai khna rwla. Tipra Motha sara oino party khlai kha khe phut khe thangwi malai mano. Nwng tini hinkhe tini nwng raja bai thangwi malai mano. Je borok phano hai se CM, EM, nini MDC, MLA norok jotono thangwi malai mano hai se. Chini Tipra Motha o khe omtwi hai. Karon chwng Tiprasani bagwi se phaimani. Thala nwng BJP o thala, nwng CM bai ma malainani ba nwng montri bai ma malainani, koidin nangno saiman nwng permission na mannani. Omo jodi nang wrong kok sakha hwnkhe norok comment o saimana sadi, mane omtwi haiya koi hwnwi hai se. Raja bai norok tini phano thandi malainai hai se. Bo nono smile kaisa phano rwi rohornai hai se. O smile kaisa ni bagwi se chwng tini jora twi phano aswk Tiprasani bagwi chwng joto milwi samung khai tongo. Khe norok kha ta bai di chini warriors rok, chini Tiprasa rok, chini pura Tiprasa hinjaknai norok kha se ta bai di hai se. Tamo hunger strike, guli khe guli phano kok si twng hai se chwngno tabuk le. To chwng guli chai phano mung kaisa khai klangnai. Jodi no guli chawi bo, butharjagwi bo, chini Tipra ha jodi no chwng mannai hingkha khe chwng gosio. Ang Bishal Debbarma le gosio hai se, norokni bagwi hai se. To ang Bubagrani ukolok ukolok phano himnai hai se. Bubagrani juta phano twinai hai se. Oro lachi kiri kwrwiya. Tamni lachijaknai ba chini manthaino chwng sanani. Raja Bubagra chini noi jon, sorry, 13 jona. Pura TTAADC to chini. Joto thangwi no demand khai tongwi sasi manya wngwi tongo hwnkha khe norokno buji sidi, chwngno bwswk deprive khai tongjak. Chini TTAADC no save khainani bagwi se, chini ADC no area no save khlainani bagwi se chwng chini manthai sano. Hwnkhe oro le norok kisa buchina nangmani chini Tiprasa rok. Tok masa bai, wak masa bai, pun masa bai party khlai tongjago hwnkhe ek dino sokpaiya chwng jodi no Greater Tipraland ba chini manthaino chwng maya hwnkhe norok tini ani nini hinwi tongmani norok jotono kwmawano hai se. Omo bastob kok se. Nini bwsa Agartala poriwano, Udaipur poriwano, nwng santi mai chawi de santi manno. Norok tak phano oino omo khlai tong. Chini manthai je chwng je party phano khaidi. Chwng je bai phano alliance wng di, chini manthaino se chwng man di, bo se kok sao, chwngno je rwnai, chini manthaino je rwnai, bo bai se chwng tongnai. Ang oro kuno dos norokno chari parani borokno kisa chari phano sadi, kaham khe bujugwi sadi. Chini borok le tei kisa siya khu bo tongo. Borok norok bujuk sadi. Omo joto ani jaga hinwi bukhuk bai samani bengya, nini kagoj potro da tongba? Kagoj potro tongmani pojonto le problem wngra hwnkhe jara patta gwnang to norok to tei ta sadi hai se. Jara patta tongnai rok borok ni le sure da tongba bo nini jaga hinwi. Ei bono chwng save kwrwi. Nwng sabo bai walainai, nwng sorkar bai walainai. Chini Tiprasa rok je patta mamani nwng sorkar bai walainai de nini jaga sekjakmani thangnai mongtango patta rwjagwi le burung burung tamo wngwi thangkha. Norok nijeni sibile jati hinwi omo jati, omo jati hinwi ta hindi. Joto chwng 19 ta chwng dopha. Bono chini jati, chwng Tiprasa, Tipra, Tiprasa. Chwng osunu. Oro Debbarma jati, Jamatia jati, Riyang jati, Tripura, Mog, Lusai, Garo, Molsom, Riyang. Omtwi hai khe chwng kok bangwi lab kwrwi. Nwng jodi no omo bo Tiprasa, Debbarma no chaya sakha khe nwng thangwi problem wngphano nwng banchi rwnai da? Omo bo Bru, omo bo Riyang hinwi borok problem wngphano chwng banchi rwnai da? Na. Chwng omono tabuk botwi haino bad rwdi. Chwng keboni against ya. Ang Bishal Debbarma bo keboni against ya. Joto party no sai mano. Chwng joto bai no kaham khe tongnani muchungo tei khlainai, khlaibo tongo. Ha. Kaisa kainwi thangnai o actually tabuk bo sanai se. Thangnai bo chini Tipra Motha kaisa mistake tongmani bagwi no chwng tabuk o situation o chini bubagra o problem o kwlaio. Thangnai Bidhan Sabha o jodi no bubagrani kok khwnakha hwnkhe tabuk chwng omtwi hai problem wngla khamu. Aphuru kaisa kainwi mistake wngmani bagwi chwng tabuk kotor omo hai bubagra pressure wngwi tongo, chwngbo pressure wngwi tongo. Tabuk joto chini yago wngkhamu. Haini bagwino kunu kha baijaknai wngya. Haiphano chwng second largest party wngjak. Chini logi jotono tongo. Tiprasa bubagrani logi tongo, chwng tongo. Chini manthaini bagwi chwng thwi phano rwnai, obo to sababik. Tini khwnano hunger strike khaitwng, chwng phainai hai se. Bo jaga khlainai, khlainai hai se. Hatai kotor khlainai hai se. Aro kaisa kainwi chaya bo sapinai tongnai. Je sanai bo satwng. Kintu chwng le Tiprasa no banchi rwnani bagwi se chini bubagra le kam khai tongo. Chwng bubagrani khitung, chwng warriors hai se, chwng bini dagimani bai no chwng khainai hai se. Ang sara Tripura ni borok no to tamo order rwnai riya ba? Ang ani korbukni borok no sanai. Call phai rwmani bagwi kisa. Sara Tripura ni borok no sanai. Joto Tiprasa, jotoni bwsano pori tongbaio. Thanaio, 18-19 rogo golong golong mani bwswk mar wnglaikha. Bwswk khalai bilai wnglai tong. Jate bono sure khainani bagwi, save khainani bagwi se chini ADC le, ADC no chwng save khlainani bagwi no chini demand, Bubagrani demand, chini Tiprasani manthai. Chwng tabuk phano divide khlaijak tongo. Chini kormachari rok beton mangraya. EM, MDC rok se 10 tarik rogo beton mangrao. Norok no naisiri ta. Borok se omswk khe khlai tongjak hwnkhe norok le tam khaijak tongnala? Chwng le tam khaijak tongnala? Jokhon SDPO Prashant Kanti sir ni bwsarok se attack khlaijagwi tongo Tiprasa hinwi. Actually bono omo ni ya, bini face nai no bo attack khlaijago. Hwnkha hwnkhe nini bwsale nwng le tamo khaikha ba, nwng le just paro chwng le kam khai chanai ni bwsa rok se rohoro. Koi jona Agartala o chakri khainani bwsa no porila, kam khainani bwsa no pori tongbla. Nwng norok le boro thang sinala. Oboni bagwi no sao, joto Tiprasa no ang sao, Bubagrani jara warriors no bo ang sanai, chwng joto no thansa khe tongdi. Chini demand mannani bagwi chwng tamo khlaina nang? Chini Tiprasani manthaino chwng mannani bagwi chwng tamo khlaina nang? Bubagrano tamo sohojogita rwna nang chwng rwnai? Omoni bagwino ang sanai, call phai disturb wng suka, call phai suka. Kisa live o phano norok live naikha hwnkhe call rok ta khai kodi. Live no nai tong. Hwnkhe tabuk miya phuru meeting jotono saimano hunger strike to Bubagra saklaikha hwnkhe tei miyani je achukmani abo Bubagrano saklainai tamo khainai khai. Jodino chwng bwskango chwng jodino election o, Lok Sabha election o, Purbo ason, Pochim ason, chwng pairi rwnai hai se kosto khainai. Jodino je prokare phano wngthwng, Tripura o chwng oro BJP no chwng zero khlai rwnai hai se. Omo chwng jotono manainai, jotoni. Omo suru Tipra Motha ya. O jaga jodino miyani Bubagra song meeting khlaimani mote jodino kubui wngo hwnkha hwnkhe chwng Purbo ason tei Pochim asono chwng BJP no message rwnai hai se. Omo clear message joto Tiprasani bagwi je o jaga o jotono chubachu khaidi, chini manthani bagwi se, kintu omo nijini pocket supungjaknai ya hai se. Je gorib borok bobo nini manthai, je middle class borok bobo nini manthai, gwnang borok nini manthai. Actually chini Tripura o gwnang le bwswk tongba, omo bo norok jotono saimano hai se. Haini bagwi ang sanai jotono thangsa wngna nangnai. Masa mangnwi to problem create khainai no, tok masa phunugwi loop khainai. Tabo example, sara Tripura o se Antodoi mane ni bagwi je 4000 kwrwi borok no 20 o 25,000 khlai rang rwjaknai hima se pura omo bai se vote bank khlai tongo BJP rok hwnkhe. Norok BJP join rwkha hwnkhe 25,000 rang mannai, norokno joto dai rwnai. Are 23 subdivision tongo, 58 blocks tongo. Jodi subdivision wise khe 170 ta phainai, block wise khainai hwnkha khe jono 68 khainai. Nwng koi jonano Korbuk, example, Korbuk subdivision kotorma 50,000, prai 20,000 upor job card tongo. Sorry, ration card tongo. Nwng a jaga o 70-80 jona phainai no nwng sabno rwnai la. Hwnkhe norok ulo public bai hinjaknani rok kisa lachiya ta. Joto jaga no same choli tongnai. Are misa sawi, jodi no nwng misa sawi se jodi no party khai hwnkhe nini le nwng le thangjaknai, nini nok thai jaga se kwrwi wngnai hwnkhe je kubui no je borok neta hini gosio bini actually nok thai se kwrwi kho. Mane Bo se Tiprasano banchi rwnai hinwi BJP ni neta. Chwng sibile. Hingke public no oro phunugwi chai tongmani kwlaiya deba. Aboni bagwi no ang sanai, jotono kisa buchi. Buchiwi tongbai de hai se. Call phaimani bagwi betalai no disturb wng suka. Obo sailab kwrwi kha. Haini bagwi ang jotono khoma sanai, kok le logwi thangkha. Hai phano Bubagrani chwng warriors Tipra Motha, Bubagra je tongsak chwng tongnai, dorkar nangkhe chwng thwinai, ni phan gosio. To Bubagrano ta yakardi, karon tamani hwnkha khe Bubagra sara chini manthai maya, Bubagrani khorang baino chwng tini nong ang jotono sinijago ba sijago. Oboni bagwino ang belaino hambai rwnai Bubagra, nwngbo bwkha ta bai de hai se. Maharaj, tei chini 13 MLA, chini TTAADC ni team, norok kebono bwkha ta bai di, ha, public no kisa, MLA, tei chini TTAADC ni team rok, please, norok kisa public no kisa, public bai kisa relation no tongdi, borokni kok khnadi, borok tamo sana nai. Baksa baksa ang tabukbo omo khaio suru, not only Korbuk, other side bo same no. Ang khud, ang Bishal Debbarma khud other person no ang call khaikha, kintu bo ani number siniya phano wngkhana, bo receive khlaiya. Actually khaina nango. Hingke omte heke norok jodi chini call se receive khlaiya hingka hingkai, example se, norok public ni call le bahai khe hingke haini bagwi no public ni bo kaisa complaint raise wngo. Please, norok bwswk sana bai 1-1.5 second sadi, sorry, 1-1.5 minute sadi, oswk keno bini bwkha santusto. Chini any MLA, tei chini EM, MDC kok sadi. Oswkno hambai jotono no belaino khakchang kha, tei joto chini Tiprasa bukung bara. Norok please kaham khe tongdi, Bubagra je sa bini kok khnadi, chini manthai chwng mannani bagwi se, nini manthai mannani bagwi se omo. Suru raja manthai hini ya, nini manthai se mo. Raja nile all se tongo hwnkhe twma bote bini manthai ba. Oboni bagwino kha ta bai di, ang kunu party no ang chaya bo saya, tani khe ang sana bo thangya hai se. Ha, je kunu party phano wngthung, kisa kaham wansugwi kam khaina nango hai se. Misa sawi, ha, politics hinkhe misa sabo. Twmani satai public no misa sawi nwng omo khaina ba. Bubagra Tipra Motha tini jora twi Bubagra no norok misa samani se khnaya kho hai se. Ang niji Bishal Debbarma bo ang misa samani khnaya kho, ang bo misa saya hai se. Hingke aboni bagwi no kubui samung khaikhe kubui nwngnai, bini phol mannai. Ha, oro kaisa tongo kubui samung khaikha hingkai bo kisa separate khlaijaknai osongno. Omo le bastob kok se. So, ang sanai, norok bwskangni bagwi norok ready wngwi tongdi, chini warriors rok. Ang ani Korbukni bo thaisa thaini sanai, kisa ang ani Korbukni borok rok, ani Tiprasa rok, chini Tiprasa rok, chwng joto Bubagrani warriors rok. Chwng Tiprasa hwnkhe se Bubagrani, tamo BJP, tamo CPM, tamo Congress, chwng joto Bubagrani se. Norok bo kisa wansuk di. Osongno sanai ang. Hambai, jotono phung kaham.